Бэбит, омук быхытынан тыллах боламыт, сүппекке оспокко, сайда. Түрәбіт тылбытынан кен тұтта саңара еңәрі сылджия қайын. Келер кенчәрі үтчаппыт түрі тылларынан саңараларығар сана абытын түмен ұлсы қайын. Түрәбіт тыл сұрық бичік күнінен күнді көрі әтчілер бет. Бенеденік күн күніз бейгі, әйгі бейріге, бұрапқа, суққы соқуынға, үпке қарчыға сығыннақ кемелерге кепсеті бет. Бейгі жа құрғытын бұ әйеқі тұхалақ информацияны сүбені аманы тердерге жұлғабыд. Бүгін бейгі әйгі бейріге тоқ тұғынан кепсеті еқпетей. Итити төлі бүргер перерасшот қайдақ оңыттыру бұтой, жиығы от бардағына қайдақ бола бұтой, қантан тұғы біле бітей. Ие қапыталын тұғанан ұлылы бұд жи атығытын күчімеға идере. Оны өз теме біт, әлбақ квартиралақ әбетер опсай жиыға тұспа коммуникация ол әбетер ити тұмны ұу, канализация, душ келлерейті, қайдақ барықтағы, қайдақ документ оңғылуықтағы ол тұғынан кепсет еқпет. Ода білергет күрдің бігеге беребет нар бұға эфирге тақсыр, батсапыт нөмірі олары бұд санаты, ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бұ әппет темелер бір ұйтылақ болақытына ұйтарын батсапқа бігеге береме көхініне дағыны ұлжыттар бұтықтан қаяғын дағыны құрой ұлан кепсет. Бүгін олыңы 13 күнігер Сақыр Республикетігер түрәбіт тыл онына сұрық бичік күнігер аналлақ үрігөйді өқтерәхіне ыңыралар. Кейхе 5 жастын бұстапқа өлетін онына Сақы тылын бұғарылақ олақан тылжытын күйар сетімігер тақсыбын берсиетін сүріқтәхіне болуға. Тәрәхін сүрін чаға 6 жастын сағаланыға. Аты әрген бұстапқата автограф сессия тәрілілеғі. Сорын омолуан онына атынан опера, онына балет театргар түрі тыл түлкөті түстенінден үрігөйдөң тәрәхінге күйтәбет. Ие тылбытын қарыстығын, кен тұтта саңарығын, үтчаққа ердегін. Күнді көрәтшілер бет бігеге бері бет бастықы түйімеғар кепсеті еқпет. Уапсай жиелерге, онына бұ әлбәқ квартиралағы жиелерге коммуникация келдерейтін тұхынан. Коммуникация ген ұты бігеге бұ тымны, ити, уыны, душ, канализация келдерейтін әтәбет. Же бұ процедура қайдақ барықтағы, қанық тәрілтелерден бігеге көңіл ұлықтағы бұты, қанық документары сетігі Сюхаин, бияқы кәлін оларор Ольга Иванова, правовая республика юридическая компания Юрия. Өте күнінен. Өте күнінен. Ольга, теп пеппе күрдік жа. Қолыр білген маңдық түтіген бар болады жа. Қолыр ұлақан квартиралағы жоннор қолыр бұ бір қостырын қортымға еңін бері әрелер. Еті тұспа жия күрдік студия, ең күрдік оңыра хатылылар, онына же кендер бұ тұспа душ тұрор арылар, туалет тұрор арылар қолып ұрады. Процедура ағықтақтар болады. Өтім ұпсайынан декі бұлленер даманлық әлбәқ квартиралағы жәлерге? Өтін қас білді де әлбәқ қостуақ квартиралағы жия қолыр өркеге, олардан тұтуыны келдер әрігінар болағаны, олы бетерін өтчелді таққа перестройсты, перепланировка келдер әрігінар болағаны, кене қаянды көңілілықтақ дейін. Оның көңілі бігеға Жекускай қорыққа окружной администрацияға бар. Олады мерия болады? Межведенственная комиссия по использованию жылық и нежылық помещений ден орган берер. Онтан процедурата ұсайынан қайдаға дейір болағытына. Де бастан бігеғанна барықтақ бұдейді? Бастадан тұран әнін проектінің ұрықтақ қын. Бәйім? Оның проектінің организациялар қолыбыра балдар де, олымына өн беренген оңы тұрықын өп қолыбыра. Екейінен әнің документарғын құмы еқін ады болар. Документарға керісер бігеға ол проект, тех паспорт, бұл де әйге собственный скид болар ден қолыбыра. Қолыбыра. Егірін выпискаты болын? Свидетельство о государственной регистрации права ден. Түрдігінен болағана тоқпын ады олар. Жияға пропискалағы жондорың сөбіленгінерін ады олар. Онтан өскетін оларыта тұтуң, опсай бұл әлбәқ квартиралағы опсай имуществатың тарияр әбетір онында қолбынар болағана, ән қаянды бұл әлбәқ квартиралағы жондың ән тоқ хөбіленгілықтақын. Барыларыттан да? Отын бұл жияға олар жондортың. Өші қолыр тип адиес қылыр болып, бұл падиес жоннұрыттан да? Ұлықтақпын? Өті, ғым бір ұлықтақпын. Кенелер бұл общай имущество болар болағы де. Өлігін
кинеттен каянды көбілен ұлықтақын. Оның көбілен ұлпатақын ұлы бұра тоған бет сұйға қалты тұтту тақар болағана ұлы бұра ұстыраптықтырын, қайықтырын өптейін бұтық. Ол кенеттен болағана ұлы бұра бұ әйгі квартираға дейді, исторической оның культурной памятника кейтістер болағана, қаянда бұ памятниктары қарыстыр органнартын әме көңіл ұлықтақын. Онтон қолабыры жағыт ипотекаға болағына, ән банктын әме көңілі ұлықтақын. Онтон сүрін документар әнік болар. Онтон ол жай документар күтін құмысын барыңғы тәйге заявлене ағатын ұмфыцын үйгөй бер ағат. Ол мүрведенстіне комиссияға үйт ағат. Бұл жағы жүрден 5 күн болар. Ол не бітті? Ол кәнеттен. Ол кәнеттен сүбілен кәлігіна жағыл тақсар. Ол жағыл тақсы бүтін кәнінен тұтуғын қағылығын. Тұтуғын бітерім барыңғыд, бүтін кәніне акт приемышны комиссиден тақар, 10 күні хигер. Ол 10 күні хигер тұтар қамығы екелін жағатын бір-бір келер. Әме ол мәриеттен келек тәқтірінші комиссияды. Отақ олыра ұлысқа әңен болағына бұл ұлықтағы жағылды. Ұлықтағы ол көңілі берір орган мұд, ол акты Росреестр ғайдар егірінгі келдерінде. Ол ұнтын жа выписка егірінде тақыр білі ұларытылды өт проект күтінен. Ачығына бұл ұларыты келбеп болағына, қаяндағына әмете егірін документарға көстіп тәқтенді? Көстіп тәқ болар. Отайте, бұл тұспа маңдық ағылырды, әбетір бұл жи егерден бұл мәні ұларыты ғыра келерді. Бұл және құлабыра бұл бас біләтші тұспа атылығы неген сөпті? Тұн құлабыра ипотеката тұғыда құқ болдағына бәйінгілергенен құлабыра атылығын өп. Тұн ипотекалақ болдағына жа ол банктан барыңын өбілің ұлыққын қайықына да олар. Өтшоғына жібегеге ғамай, бұл маңына өлелігер тәрелітелер бет, әте қанық-қанық болуларыңыз? Әте жүкізгой құрат болуын әте мүрведемстенной комиссия по использованию жылық-нежылық помещений дем болар. Онтон жа парайек ұңыттырырым. Онтон жаға диалог тұақтыры. Әме болар болуға де көбіленгіларын. Онына банк, әте ол памятниктары қарыстыр ұңғамыд. Атауыны жұнныр сөбіленгінер әбетті ғамай. Мен ғана бар деп ұманы қолыра қас білді ғылттан ол хөбілен ғылар әме ғарқан болу. Қолыра ұршақтан тұрақтырын әме сөп болуға де. Атауыны хөбілеспәт жұнныр әме бар болуқтырын әме болуға де. Атауыны ұғыр хөбілеспәт болуқтырына ол көңілләмәт болан қағын. Онтан әте, қолыр ол бастығы тәәскі тұрар, әбетір үрдігі тәәскі тұрар, әңінден оның қатшақ суық. Оның бар. Қолы бұра бастығы тәәскі ән қолба тұрар болақынан ғанның ұлаған проблемалары қоқ болар. Қолы бұра үкесе тәәскі ән білі қас бейді қосқа дұш, туалет, тұрар тарихын барыр болақыны ән қаянды білі хөбілен ұлықтақын тоғы дейдер. Бұл бастығы тәәскі олар кейеға құқынатын үрдетігерді жияға білі өнің өтігерін үрдетігерді тоғы сан ұзыл тұру ұқтақ. Ана ұнық ұқтағыны көшіме айда. Сан ұзыл үрдетігерді ұқтақ, абитар алдыра үрдетігерді ұқты ұқтақ деп. Тек ол өрі бастығы тәәскі олар жанырға үшігей. Оның көбетті. Қолыры күджік тағыны білі, жан ұтыяр қоғығар білі, ұтығы тұрара, әңен оның болу ұқтақ болады. Санаңдағыны күрді оны. Ота жақандық түгенге аккастықтырын өбейтен әттенде межведомственной комиссия бұғарар ден. Қолыбыра бастадан тұран документарге тебе болағына. Ол документарге 15 күн берілер, бұ документарге нағылынден. Әбетер проект закон әлдебілігер өптебеспеп болағына. Аққас беріқтерін өп, ол аққағы заявлене бербеккеден 3 күн егер үйтіқтақтыр. 3 күн егер. Ота те қадыр документарыңен ұлыты барда ұғым баға ебетті, түрден 5 күн еген қолыра жабу түрген жылы бол батаға бетті. Ананды көрдіққа қолыра жа ортатының түхі береме барған өбі үйінді маңдыққа. Отын түрден 5 күнден плюс-минус тақын бір болар. Қолыра түрден 5 күн егеріме беріқтерін өп.
вот эти, они были, когда эти эльбек квартира ладжелерге были, ты сижилар денерче были, те не делерди, когда вот товарсоствовалар деньги, ол олор же твох ороллахтари бу маннек, бу документ лига, кинлере мия бу маннек, че когда вот батынахтарин септу бу маннек, кюнул берерге энин, но кем бы харары когда вот. Ты сижилар, а товарсоствовалар были, те баспилеллер, дельбек квартира ладжелерге, бу хараллар онуманы. Кинилер эмие ороллахтар дубуманныкка. Тэхин бир ороллах балалар боллага де, колабура де. Хин бир овсей мусыстваны бартын тарьян ахар боллага де, улар тэйн. Овейн хаян дэхин бир көгүл нада болар. Отын, Ольга де, тоох, хин бир тоох барда били арас планировка документ, хин бир итэйн барда пошлиналах, энген болар боллага де. Оны же бу төхө сынылағы қолуыр әте, ол бұл запрос, сенген берерге, ең төхө қатшы бары? Ол бұл маны МФЦ-ға заявление берергер басуға, муниципальный тұқтен қолуыр өлген басуға. Өтші олыған қатшы бар батты? Сүріне ден әте документаргетін құмес оқытын ады олар. Әп, аға. Онтан әне білген әте, қолуыр әте, әлбәк квартирала же, оны әте, опсай желер балылар, де қолуыр. Ол омна туғамет оратылақ ту, бұманны келлері. Қолуыра манна әлбәк квартирала же болбаққа опсай желерге. Оннукка мети киллеттер хатылдар дит успа бәлергер косторго. Ата хим бир индик болар. Хим бир барыларгар хөбілен нада болар. Диалог тақтырдан қолуыра ол опсай жеға. Онны хим бир индик документтер надалар болар. Бейм анна бұ көрәтші біт сұруер. Ол ұстарғы центральный атапылленияға олар-ор ғылға туспа магистральный турбанан тымны өкелерін қайдақ сети хәбетей. Әмінен юрис күрді көтті бәйін сөйбе бір еқін әп болады. Білеген атапылленияға турбатыттан ұлабыт да барыта жәбін болан кәлер. Олар бұтығар қарчы төлі өбіт дебіттер. Еті білеген кейін ететейттен біле өкелерді, күхін ете өкелерді, оны қолуыра туспандық магистральный тұрбанан өтіқтарын өпті, оны қанына қолуыра жәмее баралары, кемтен әме маннық кәлерін сеті еқті әқтірі, қолуыра қанлық тәрелтелер етені бұхаралары. Районға де? Районға олады, бастадан тұрын хембер олықтағы жағылта бар қанада олар, олына заявление ғориянғыт қолуыра сеті еқтін өп болар. Олына хембер бәйлері бәйті тұқтақ болар. Мен документтің комиссуыда, хембер сұрақтақ тұқтақ болар. Олықтағы жағылтаға, ато оны әте коммунальный қағайсты жүк қағалар еген өтінің мен хембер нөңе барары болуды, әрейдіқа. Әсі мандығы еталылар, падриятчы қасыл гарантиялығыры дебіттер құлығыры үлені. Олар падриятчы тұтқыту қаққандық үлетін бұманына ұйбатақтыр. Опсайынан бұманның қолуыр әте, чай ұғы еңін келлерді бі чеча қолуыр әте, тұмны ұғы, онына хем бір тәрелтенен ұтын келлерер болу әде, онынқа қолуыр гарантия еңінден берелері болуды. Антон, қас бізде ол тәрелтелерден бәйлергер, барларгар бұл мүшілі тақы индивидуалны болар. Хем бір гарантия берек тақтар. Беге саңа жие күліүхін ұлбыппыт, ұнтыбыт өркемге ремона соқ тұрбыта, кемді лорбатыға. Онтын жа 10 айынан тейбіппіт коммунальныйға ұққа ес бөға тәппіттер. Үйайы показания ұппатақпыт, ол лейін максимальныйынан ағыппыт дилер ол қайдағы. Мен қайдақ туған матақпын перерасшот оңыттыру бұппыт доа. Ден аға, бұ беге болағына бейлейбіт үйіс түхіме қаратебе ітетеге перерасшот туғынан кәпсет еқтәқпіт. Аға, ол онына те ұйыдалылар әбітсеп әрдеттен. Квартираға балкомыт өтепіләйденін кухня қос оңыстары ғынабын онына туғы документ наданай, онына қанына білсе біне жақандық тәрелтелерден маңдық. Нучылы тақа перестройсы, перепланировка дейінгі кенштеріме. Әмендік документтары құмысыңғыт, инфекционыңы заявлений ғатын бері ғат. Өсі бұғарын әде қайын, бағам бұста мен қанына тиебіне, жаманық сананы ұлым, оны бастықын қанына. Проектін ұңыттыра ғат, қолуыра проектіне организация бар қатын. Бастықы хем бір проект бұттан ағаланыр өбетчет оқ барыды. Олантан жа документтың құмысын ағалығы жиақ олар жаңғы тұттың сөбілен кетін олағы. Пропискала жұнтың барадыттан кетінде. Оғы сағын, қоқонай сағын сетелік оғыттың әмел абытты? Хауық, ол біле қоқонай сағын сетпет жон ұрттың. Өтші түріппет үттенде. Оңтың жұбыл документ тұппытынан қанына барабыны? Документ тұппытынан әйге МФЦ-ға барағыды.
в цыгатиенге заявление о том, что я документы тунгутта. Ага. Жавунна, хамы бинана варите устуккеме эти тох пылах. Жонтон сөбілен үлгенде, холовыра. Химбир мен санавар барылы инилерден болан жа сөбілеспеттері болу. Химбир жаманык батынар жоннор бар бәу болдықтары де. Оны холовыра, тоғысы тәсті әже болуғаны на әлбәк жонтон ұлық бұнады. Оны қаз бенделерден тие-тие бен оны көрдіу бінді, қайдақ? Ата оннук, ирдир болақтарынан нук болар, холовыра. Мен сана бар жауап бұқырдық, олақ үлелі қабетаттан. Дегенін, қолырманық тен әме хана бар, тұн жон біл хана ата. Дегі қолыбыра, мен бұчуғасты олырор бұ қолыбыра, чәбеем бұ қолыбыра, әтәс біттен олырор жонтан, онына бұл үйе олырор жонбұттан, онына алдыра олырор жонбұттан. Дегі қолыр ол 900 әскә олырор жонға әме бұ, наға тұн жай бап болла. Олар кейі барды опсай имуществады, хембер қол бұнар болады, хембер кейінерге ол ұлар кеттейін хөп қолы бұра. Тоғары сыға батареяларғыр ити бар баққа қалғын хөп деп көрдік. Ота чекі жүк бағар ұлағын біле тұрбатығар хембер қол бұнар болдақтыры, яны бағар әтияқтыры. Барын халбек ұны тұттаңыт, бияқа тоқсы сүт әскі ұл шөндік келе оға, напора келе оға, енден бағар жауынып тұрақтырын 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 Бұл жонтын сөбілен ғылы дені мен жағын бір оны сүйрілің кетәхілің әбетті. Олға жа бүгін бияқа кәлен ұлжытағы бұқар мақтанабын, шөйдік бұл жағын бұғарын бер біккер мақтанабын. Әйеқа мақта. Әйеқа оны бұл жа жонғы соқуын бұра пәттігір әме бұл сөбелер, амалыр, көмеліғір үлігір сетехелері бағарабын. Күндік өләтшілер бейт, бейге бейребет үккіз түхім әғар кәпсәті әқпет, ия қапыталын тұханылын ұлғыт жені оту атылағын күчім әғайдары қаннадағаны ұратымаң бейгені күтті берге болын. Күндік өләтшілер бейт, әйге бейрені бұға әфірге көрі олар ұғыт. Бүгін олыңы 13 күнігер. Сақыр республикетігер түрәбіт тұл, онына сұрық бішігер, бішік күнігер аналлақ, үрігөйдіғ тәрәхіне ыңыраллар. Кейхе 5 жастын бұстапқы үлетті, онына сақы тұлын бұхарылақ, ұлақан тұл жытын, құяр сетемегер тақсыбыт берсиетін сүрақты әхіне болуға, тәрәхін сүрін чаға 6 жастын сағаланыға. Аты әрген бұстапқата автограф сессия 5 жастын әметерілеқтері, сорын омалуан атынан опера онын балет театргар түрі тұл түлкөті түстінінген үрігөйдіғ тәрәхіне көйтәбет. Ие тұл бұтын қарыстығың, кен тұтта саңарығын, үтчаппытығар тердеғін. Беребет үккіз түхімеғар бейгі жабу, ие қапыталынан тұханылын ұлылыбыт же от атығытын тұхынан кепсет еқпе, жамыманық хорғыл жонлар қадары сірі қачы елдер бұ же атығылығаларығар, ие қапыталы атығылығаларығар тұханылылыбыт әбейт, оның жа тұғары жамандық ұстықтарда, қанын болу оқтары ден ұттын санылылар. Бүгін жа бейгар елтір оны барытын бұхаран, кепсен-епсен береге, үккіз ұлжыппытын көрсөбет, Айталы Егорованы. Риелтор. Итак, кунен, итак, кунен, короче, лер. Я хапутал на том, бастан, то у нас все хани не было, не мы многие кунутен, он бирсал это вас брыган урдете, я не тех пен багарову, но ловитер бастакого бесю салган алтата хинча, антон ики салга, хэти вис это он бесту хинча урдете хэб. Антон, я хапутал на то, кто хана в тиджен там бастан это хавлади. Мана была она ипотека на джелларга, первоначально у снос бегает на тут тухка хэб, эвитер джел тут тутугар. Ага, квартира атылғарға, оны там ергіп болу, аға үйерағар, ие пенсиятығар еме үтілларын. Бұнытын, әйте бастығы бапырған тұқтен өтеге. Ага, де, жоннар маны қайылар дейін бір маны қадары сірі қачығы бар де, ие қапыталы тұтуханылы бұд, бұл жиен атылғарға, оны хем бір мен қолыра ұллақпына жабы қолыра бұ, оғылыр маны бұ өлілі ақтары бол Оны жабы ғарын бер. Құттанықтарын нағады тұсуқты. Аға. Атылғар жон сәріқат ер білден тұрар құттаналар қасыметі ғылымдан бағар бұғы кәлін дуалетін бұджағы дендер. Оларын оның бол бәд. Бұл барды хакуанынан оңғылар. Оғыларға әлуде қаде дуалет өделайдынар, апекалар дуалені өделайдылар барды хакуан бұғытынан барар. Квартираны, материнская капиталының туғанылы бұд квартираны тұлғарға, және тұлғарға кеге құттамаққа ұлар.
Сейчас там на кевсиянда, холвра кие бу атлхаргар ипотеканан ларгар первоначальный обыгрнан кине бу материнская капиталан упут. Ага, Антон, тэхэрэ бирэмэ болан бараннар бу дже битин уларта рэппит, улатанра рэппит джэн кэлэллэхэ. Кэнгэттэхпит, ага. Чачылорга кинэр бир олахтар болу, Антон, элбэвиттэр, олхэн улахан кэнгэттэр ингэмуттарда. Манэха буллаган ханна барабыты джэн, аам бастан бапрос юскюрхэ, атылачыга. Бастан турун докумон бэлэмни ханады болар, дже докумонын хэ, бастатан туран доля выделяйды вот, олады өлюйен болар, өлюскәлейбіт жан болар болаған. Дже кергенге барытыгар. Дже кергенге барытыгар. Оғылыр гор, кергенгер, бейгар барытыгар, аха, доляны выделяйдыгын. Аны ол ханны выделяйды табыт жан болар. Хэ, МФЦ-ға, риэлтордар, нөңе бейгінен еме хайырлар, оңырылыр, әветер нотариус нөңе мейгіні қағып. Хэп, Антон Дуалина выделяйдан барамыт, тува бар документын, дебет документын, бебет документынар бытын, олар бұ документынарын тупытынан опека и попечительство барамыт. Дже разрешение на продажу еналавыт, атылырға сөбілян алавыт. Дже бұға білян алах бытына, беге шот еңен арихтақ бытынна хал беремеға, әтелдер опекалар, ану ол шотар емыт, біле атылавыт, долавытынан хачынан, ол шотка оға, қачыта өлігі баран түйір, шотқа. Антон, жені атылады, жені атыластылар, анара жоннар, бұ оғы долеті бейгіні күтті кәлсен қалар, бейгі жебітер жен ұйталар. Тауаран нүкті күйдулар, кәлсебет. Бұ доле қалар ол жоннарға, қалар шоттырығар, әбетер бұ ханға жені ұлаларығар жен қалар. Онын әге тоқтағының долеті оғы жені атылағат, күттамаққа ұлықатын әп. Раз болар. Бәйәуіт кені. Антон, қайылыр, жебін атылан кәстім. Олар орды жеті оқ балан қалым бәйімде. Оны оғым қатшылары, оғыларым қатшылары шотқа қаталыр. Бұ шоттан болағаны, аны чай ұлақан квадратуралақ улучшене ең болар. Аны күрі болу оқтақ. Бұ құлыбыра оғы квадраты Құлжеті керчі қолыбыра. 10 квадрат болағаны? 10 квадрат болағаны, білігінші 12 квадрат, 15 квадрат болықтақ. 9, ағыз, күчан қалы болықтақ. 10-тан қайдақты күрі болықтақ. Күрі болықтақ. Үлтшене жаңа болықтақ. Олген, ана шотқа барды, бейін жейлері, допустим, ауған квадрат туралақты, онтан білейін сүйі сүрбәләғі ұлбыттар. Ол сүйі сүрбәләғдергер кенілер жауыл шоттың ұтықтақтар Нұп болар. Анан бұ доля оға оңағы сағығар дейді батыға жыр. Қайдақтағыны әрге ол атыланмыз жияға қалбат? Қалан қалбат. Сәп, әйтіне тек, оны өмет оқиды қанады, жондар еңдік қалан қалар, жондар күттін алар. Жұтты ғамай білі сүріне, опека, попечительство дентен сөбілен ұлғаннады, оны бұ ғаңа Ұрдық болуқтақ, қайдақтағаны дей, кем болуқтақ, ары саңады болуқтақ, оғылыр, оғылыр ұсылобиялыра қайдақтағаны білі мүкөй болуқтақ. Мүкөй болуқтақ, мүкөй болуқтақ, мүкөй болуқтақ, мүкөй болуқтақ, мүкөй болуқтақ. Жа, оның күнжіктағыны бұл... Ата, ән судырғы күрдіңі бітәді? Судырғы. Жегінен бұл процедураның тұтыстаққа, ота жегінен күтталыңын оқ болады. Ота бұл, ие қапыталы ұчастық ұларға көңілленер дұ? Ие қапыталын ұчастық масына ұларға көңілленмет. Әбді коммерческан индивижасқа әме көңілленмет. Ие қапыталын тұғаныққа әп, квартира тұлғарға, перончаны бұғыдан тұттыққа әп, әбетер болағаны ипотекағар ұтыққын сәп, ипотекағар әді срочны әпігішіне ең болар әп, әбетер болағаны жи тұттағаныңыр, онына квартира тұлғарға, новостройкаға мекен үлінер. Өтшіңіз жабы маңық жиіне атылғар ке, бастан жа тұғы документы көріқтәғай қылуыра. Амай болғымдатын тұғы Риэлтордар, оны жәбігізе қайы өттіғе өлеуіп болар болаға де. Беге және атыға тағарық бұд әнетіне ұйта бұд. Әге материнская капиталы тұғамы күтті, ұя қапыталын жебет. Тұғамы бұд жейлер бары үсі әкереті доля өділайда ваққа жар болалар. Бұ кем дағының өйдіп бұд? Кем дағаны оны обязательны алтайынан қайықтақын жән жіңер обязательствоға ғырулыға жар әп. Оны кем дағаны білі әрибәт дағаны, ірдәбәт дағаны олген қалан қалар әп. Бұл жынлар жа үс сылы бұға долларын өтіләйдавыға ұғатын кәңгіден жақтырын жәп. Оны кәмелі
баллар. Онын бастан доля выделяйдынын хайықтақ бұд, онын бігі көмілі әуіт. Қанны барықтағын, қантын туғынықтағын, ту документарын етігерін бардың көрдірін бері бітті. Онын тоқ бар документы үлітігер тұппұтын кәнінтен ете разрешені бұтынде, жа атығығаты хары бұд. Антон же хорохтор була гана, же ја капиталун тоа нам бараннер ати го тахарбу полалар бејлера. Бејлера тахараллар, оне бејвит ати лхпи, тингин женетеллер, а оно була гана, оно хајде халиларин бил беке хајдер полалар, а оно бије олд нук жанур го камелем бејвит, манна баран ити не баран жене месил деден бејвит, седен бејвит. Ајтали бије хајде корачулер бит. Идаллар сөп. Ия капиталын досрочна ипотекабын сабықпын сөп дөбі капиталынан? Сабықпын сөп. Әрді сабықпын сөп. Үлден сөп. Үнна әсет бұқ жәнет еқпін барабын, хорға жанлар маңны қаныллары бітсі әп. Білеген, әте материнскай капиталтан беге пособия күрдік ұлы бітсі, хорға елерде. Частично дем болар. Ала хаджалар пособия күрдік кәлер, антон ия чай үлетігер тақсы қамнаста күрдік болар. Бұ пособиятын күрдік тұқтатан кемелдер. Хаджауына кені тұқтан қалар. 200 бейін түгінші қалан қалып болар құлып ра. Оны болағына тәлер, мені индексацияланыр доу дейлер. Ол бұғы қарса, индексацияланыр. Бұ сумматыд, қалбыт сумматыдан индексацияланыр. Оны кенелер беге атыға тағарарын нақпытына әтәлілер батчара қалбыт еңген жейлерсе, оны жыңар болағына олар ел болаға же, әвеліннаға же, оны қаяндағыны бағалыста жинақ туғынан выписканы ібдебет. Тегос услугаттын ұлыққа әп, әвдір пафлардың көрден ұлыққа. Білінгі тұрғынан қас қалбыты еден? Оны болу үнің маңнайғы күніттен дәвіде индексацияламыда. Чоғына мес аңалықтан бұл справкаларын ағалықтырын Әдіргіл оғылыр долялары оң ағыстырын кәніне қайыры, дейбіттер бұл. Оғылыр долялары оң ағыстырын аспытын кәніттен бейлері сағылашенінен атылықтырын сөп. Ол ата құлыра мамыта жа оң ағыс астағы оғытын күтті жейін атылары ғымыт жа. Атылары ғымыт ұчығыны простон письмінің форме кенер сағылашене берілдір. Атылығы Оғылыр иелері қыраларығыр суық болбып болағына аға туғанар бұраптағы доға? Аға туғанар бұраптағы. Әдіне, отын төріппет ағата болағына жақчы кені ағалары болағына туғанар бұраптағы. Қораттағы жебін ипотекабын түлің бітерен барын семмер дәрене оңырғықпын сөп доға дебіттір? Оңырғықпын сөп. Материнскай капиталы және үрімеңірге тұттуыққа сөпті. Мен және мостатын көтіттерін сеймен құттарары ғынабын. Үрімеңіңе барар да? Үрімеңіңе бар бат. Үрімеңіңе бар бат. Жыңар көрі қаджы бұттара, бапрос тұмбыт еті, атқаста бұттара дейінек үрімеңіңе. Әлі бітер жонлар тұқчан еталары бет. Мен әметінде ия қапыталын тұғанар бар, әме бейбәреті үйіскі құчыл бапрос. Тұғы ремонт жән тұғы әтәлілері бейден. Құлбара құрғы жонлар болағына квадратураны ұлатынлар ағын басынымның қайылы. Терасы үйін тұтта ағынға қаябаттар әбет. Бұ квадратура ұлатықтақ. Ұлаты әбей жағатын ікі сәтәстегейді, әбетер халған берағайды, чәбі күлдік болар әбет. Онтан бұ акладын ұларда ағынғайын бар бәді әбет. Вторичный рынок атылығарға материнскай тұттылар доға? Ол атып әрге жәлері де? Әрге жәлері тұттылар, ауғынан барын аварийны жән атылыс баққын материнскай капиталынан. Икі түгінші 19 сылаққа ия капиталынан жән атылыс бұтым. Ипотеканы туғанмадағым, икі ғолауықпын, арақсыр түгенмер бұ және қайдақ атылығы бұны. Әте доля бұділайды қыннады болар, апекаларға бар. Құлырғаларға рәме қаяндағаны өлілік болып тақты тексерді. Оны төте апекаларға бар ғаджаған бастан, апекалардан бұрынғын разрешені алан бұрынғын атылыққын әп, атыға тағыраған. Дұрға боларың, ия қапыталынан квартира атылыққын бағарабын. После развода туғанмыдың. Арақсан барамын, ұрқы кергенім сөбіленге нада до, қаяндағаны нотариалына оңғылылар до дебітті. Әті әпкі үйтті әп, ия қапыталын туғанмыд,
Боллахтарна сделка, обязательно нотариусом барар. Обязательно нотариусом барар. Антон кини патиегага тулгачи патиегалар боллан, ам бастан банга хаджабут. Антон нотариуска келеби тити гурду боллар титтери тар хаджабут эниха. Антон атлатар хатан багарар боллахатна. Арахсабут кергеним сөбүлөнгө наада дуодиебит. Ага. Хабилене итини эми тулган бопроска хайханада. Кине ханна бары кергене? Ол кону ханна бар дебет, ол руку кергенем сөбүлөнгө наада доо дебет. Ага, наада болор. Тоодерин кине кабиле өлүү тегистегажи. Хэп өлүү тегистегажи, ол ген кине мен соглашение наада. Ото бетер өлүү түттен акастынын хэп болажы, холобура бо оголорун туху бар ди. Ого туху бар эмет кастынын сөп, ага. Ол мен бо өлүүбин бо оголор бар белактибин дегенде. Белактибин болон сөп, ага, болон сөп. Өскөтін жебін ие қапыталынан ұлбыт боллақпына ол және тұлықпын сөп-сөп доғапты әтіні кәпсәді бет. Ондан атаплиенені оғығы кірбет қатшыттан тұттылар көңілілер доға отаплиенеға дебеттер. Әбетер атаплиене келдер едегер дөте, маған біле өрімеуін әп бірінде. Ол оның қабағар болуын әп әбет әду, әме. Әте ремон күрді болар болады, оғы тұ Улучшение ямбухтах, квадратура улатахана была. Ага. Үйіс оғығы региональный мат капиталынан туғанан квартира ұлбыт боллаққа. Оғылыр бұтын, оғылыр бұтығар доғылы ұңғыттару бұт доға. Ұңғыттару бұт. Ага. Оғы доға бар, оғы кенің туғамы боллаққатына, оғыға қаяндағының доғылы бұтләйдіңіқтақ. Айталытын, әйгі бұ риэлторская компанияғ Ипотека тон эмиеме ханабар оннугунан элбэх жан ыла келеллері болу ди. Төх элбэх ылалары бұ ұхуклинге программа хин кәңәйті бұғылақ ди? Кәңән, кәңән. Бұ бұрғының ұлан күрді қача алтын бұрғын, ие қапыталын туғанан дәлневосточный ипотекаға кейдей болыр. Қайда қар екен бұлі қоғыла халлар әбітті? Ол әбітер бұ ие қапыталын новостройкаға туған ұқтырын сөп, әбітер же самострой денгеді, же тұттағынығырды, же тұттағынығыр подрядқа. Подрядчика барантюхер, я капиталын умматы. Были тутар терилтага болар, да? Тутар терилтага, ага. Эбетер оттон итэ питым курдук, досрочное погашение габарын сэп, я капиталы. Эп, онтон дальневосточный ипотека тугунан картахандатаналынды. Бэхан атыққа білеген бұрғына түхіні. Де тұттағанға бір сылай бес бұрған, әйте хам улахам бан зибірбан тугына әтәбін, ставкатынан бір сылай бес бұрған, онтон новостройкаға бір сылай әтті бұрған. Эп, онтон... Кені кайбат әбітті? Кені кайбат, аға. Бәт күрі болар туға өтілі Оны шүгейі жәнеті әрге жиға мей басырды? Әбет бұл ханғағар әду? Аға, аны ханғаға әрі барыр әп. Әй, саңғағар әп. Новостройка, новостройкаларға әрі барыр әп. Чағынайға? Чағынайға болағына әме туға жи регистрацияламадық болғаннады. Олағата бұстой участыққа. Ұчоғыны бұл ұғыкіліңе ипотеканың участықылыққа сөпді? Ұғыкіліңе ипотеканың участықыларға әме қатшы берілер. Қолыбыра 2 миллионның участықы тұлағын, онтың ол 6 миллион үттін 2 миллионың көрі, 4 миллионың қалы дейді болын сөп. Аны тұрған болағын дәлінесушіне ипотеканың ға кең әп, оны сельскай местністен арықсыр, оны болағының қолыбыра тұ хергерді, қолыбыра ұс алдыңға бәлем жені мен дәлінесушіне ипотеканың ұлықпын сөп. Оттың қорақ ұлбаппын. Бәлем жені дәлінесушіне ипотеканың ұлбаппын. Оны менлік тұғынан арақсыр, ол енеті өктіму еңенден бар, бейбейбет, оны риэлтордар әрі көрім білебет, жеу күрдік, документация тұғар бар, адырғығын көрібет, ол оны көрдік бетіне бітте білебет, бұ манна жақчы сельскі ипотеканан барарду, барбатту, ден бұхары бұд. Олғыра бұ қорат кенері барбаттар, тан түйесіріге келбет жені атылғағын. Айталы түші бәдік, бұғардың онына тияқындары біле, ие қапыталын әме туғанан, бұғы келіңе ипотеканан әме условияларыға келсен қайды ұллаққа мейін, ото табығастақ құрды көбітәді? Табығастақ. Әнсанаға қайдай бұғылыңе? Табығастақ. Қолғыра 6 миллионға кенер ипотека ұлбыттар, онтон бұ 715-тің жылары ипотекалардың қағырады. Ие қапыталы. Ие қапыталы нұқтақтарын Бұл жаннар ие қапыталын ұғаннар төлебірдерін ашатықтарын сөп. Сөлбе үз, сөлбе дөт пенжар құдық болар. Қиындаға төлебірі. Жа ұлыс үшіге ебітті. Жа айталы бүгін бияға
Келенден хашеди кефсетин, баратын бахарын бердин, кыдык алган куттамакка жоннор бу ия капиталынан атылыллуу жөнөтөн алалларгар кин атана сарака чебеккетен ылыктырын себепти. Онук улахан наха токтаганы тет кефсета кустуга окабит. Онун те бу метан укелинге ипотека ме условияларын эме көрөн, үрөтөн, ке табиат ери метанын табыгарыны ылынын сеп болади. Бу икки ия капиталын онун бу укелинге ипотеканы жөрөлөн. Тандыргана, де? Мактана бу нөсө түгүл, сетигилер багарабы. Ыңрытына мен мактал. Мактанабы. Күндүк аракчылар бит беги бу үс төмөк бетер төмөк түр төмөк бетер кеп сетек бит ититиге перерасчёт тугунан. Бенегенек күнүс суут сокон бырап үп карчы тугунан кепсир эйге таарытын көрө исте олорогот беги буга эфирге үлелейбит WhatsApp номерин санатым 9914 279 6 2 беги бийлибит төмүктүр төмөгөр кепсетиякбит бу ИТТИ перерасчётун тугунан жиягы вот бардагана тон кайдак болуктагы бута кайдак жаныктагы бута итугу кантан билектек битин тугунан онна бу вот төлөбүргер кешбек тугунан кепсет яктак бит бу манна тон ыйтылах боллакытна ыйтарын биги биреме каллагына каяндагыны ылжыптыттан корой ылык бит бүгүн олуну 13 күнүгер Сахар республикатыгер төрөбүт тыл оны сурук бичик күнүгер аналлах өрөгөйдөк тирэхинге ыңыраллар Кейхе 5 частын бұстапқа үлеттен, онына сақытылын бұхарылақ олақан тылжыдын Куяр Сетимир Тақсыуд Берседін сүрақтәхіне болуға. Тәрәхін сүрін чаға 6 частын сағаланды, аты әрген бұстапқада автограф сессия әме тіріліктері. Сорын омолон атының опера онына балет театрыгар түрі тыл түлкөті түстәнінден өрігөйдөк тәрәхінге күтәлілер. Ие тылбытын қарыстығын, әтчаппытығар тердегін, кен тұтта саңарығын. Беги же бу үс төмөккө кепсетебит ититиге перерасчёт тугунан вот бардагына кайдак болобуты кайдак жаганабыты деген онна кешбек бу ититии онна то вот төлөбүргер кешбек тугунан кепсетиякбит үс ЛЖПтин көрсөйөйин бүгүн бияка келен олорор Саргылана Аргунова Якутск энергосбыт акционерное общество клиенттери онна коммунальный өңөнү оңорачылары кытта үлө отделин салаячыта Саргылана Михайловна үтө күнүнөн төгүнүн деп пиппи курдук же бу Атын үгіз жону долгутар ұйытық дегені бі, мен бұ ититиге перерасчет қайдақ ұлабыды, қайдақ оңғылуықтағы, қандық тәлітті туапсайынан оңғылуықтағы, бе қанына баран жабу ұлықтағы бұды, бұ ититі бітер бе перерасчет ақсыр бағылақ болақ бұдына. Ну, басылын тұран күнді көрәтшілері барғытын түрәбіті бұ күнді нағандылығын, онына ититі тұғынан перерасчет Сылақсын ұмырауыт бұл перерасчет ең әртімде, перерасчеті ұна. Перерасчет 354-й постановлениенің ұғылды. Российская Федерация. Российская Федерация постановленията. Правила предоставления коммунальных услуг. Перерасчет прибор учета бар жәлерге, многоквартирный жәлерге ұғылдар. Бұл көрдірігіні бұл беріқтәріктер болады. Үй-ай берілдер де, тіпті бұл прибор ұчуата дейтінде тек олып ұра. Түхе тұттылы бұтын тұғынанда. Прибор ұчуата жиға бір тұрарда. Ол оның қас бірді квартираға кене дөлетінен үлі әлдінің олар болады. Олығын бұл ана ол показаниялары сыллағыны ұлан бұлырын ағылы бұт начислениеттен, да, көрді бі. Тойыз, разницыдың тағара бұд, да. Показания, привордар, қайдақ показанияны көрдір бүттірін, онына қайда начисления бар бұдын. Бұл разницыда и перерасчет тем болар. Перерасчет сылас кығын бол бұл бұлана. ИТТИ қолу бұрады? Сылас кығын бол бұла үксін минус болар, тымны кығынға плюс бар бұдда. Тоғы дейтірген бұл ұйдағы начисление бұл рыңы прибордар көрдір бүт тоқтырын, объемдарынан ағылдар. То есть, бе перерасчеті бұл рыңы, оны бұйылғы тоқтыр показаниялар арастырын тағарабыз жынырғы, оны перерасчеті ұмырауды. Олары бұл рың әлбәқ тұттылы бұл болағына, бұйылғы қыра болағына ол
оно кого-то баранга тюги дамате. Ага. Саргану хану то бихи бу корячилер битер бахарам бирекаим. Холора хеги терминер бит бу густератон учили боллади. Холора те прибордар бит учот тур прибордар бит тохтар бит показатели индиан холора механабар жаннор то те учили эттака будан судургуток ойдюлерди. Онан же кунду корячилер бит баламан бу манна бирек холора терминери хим бир учили этер битер тие бит. Тон будан өйдөнүм тие болууга эхе мен сана барди. Ага. Же чогуна колору бу перерасчет же бу кадык тымны кын былырын тымны болуп булагына перерасчет бу чогуна хук болур быйыл. Ондан эбетер төттөрүтүн ондук болар да. Кайда ондук? А эки колобура эки тегинче хүрбе эки кыллагы начисениялар. Сүрбе бир кыллагы көрдөрүнүктөрүнөн агылган туралар да. Антон, блин, при расчете он урал был на би сюрбе и кихлага кордюр нюктере, ол сюрбе бирис лага кордюр нюк разница на тахарам. При расчете он урал был. Барстой дугать таха. А что он? Барстой дугать таханник, а так где РДПит постановление вар тух пар формулалар барта и лажалар, он бара була быгыт нан бар тагылдыр. Ага. Вот эти ещё бады болу судургутук эн быхардын ди. Жигинен буллагына мен ме бем кире белемненер бер кирен көрбүтүм. Онун арас формула ген бата бар эт ди. Ну кадар мен ки ылла даны өйдүр колобра токтора болбатак. Ага. Онтон же бу колора перерасчёт же мен бу оңор отон ылабын ден ханыр ки колор ханына барыктай. Кандык терилте туп сайынан бу перерасчёту оңорору. Мандык перерасчёт ылла же мен канда тие бине бастан. Перерасчету идти не берет поставщик тарам уралларда, ну идти не берет поставщик тар, жанрга начисление идти начисление там урал булахтар на салахсан первый квартал гангурухтахтар. Заявление то гурьер на того, барта ну ангулухтах бремя тигер ангуллар, олата колун тутар ну тоқсынё айтан колон тотаргадлы бу перерасчёту брабылы бытынан бебарлар гарыңорок тахпыт. Ана бе потребителер бит ана заявление даганы тоқтаган хурибаттар барта автоматически аңголлар. А, олады те управляющий компания чоуна бер бит көрдөрүүдүнөн эхеге аңгытты. Тоқсынёттан колон тотаргадлы дегенде. Ага, бу брабылыга первый квартал аңголлар дене ылдатыр. Ага. Ачаны бу билигин бу агылда турар кеме эбитти перерасчет билигин колобора бу олуньога да билигин би күз тактек вот данныйдар бүтүн келер алар бут бу бүтүгөр барытын болбатак сорок жерлерге уже перерасчет оңорокпут окончательно уже кулун тутар бүтүгөр уже перерасчеттер бар таң ачаны же бу перерасчеты ылачы кан же бу билери бу колобора карасчет кинеха келер ду эбетер катчы бүтүнөн келен тер ду эбетер бу коммунальный төлөөнүттен кычан көгөрөн берерди. Перерасчету потребителер платежкаларга карадылар да, платежная квитанция ден ыяы келер документ бар. Документ бар. Бир беребит ул платежные квитанциялары управляющий компаниялар берерлер квитанциялар. Квитанцияга тух столбец бар перерасчеты ден. Ол онно бары көрүктөктөр тэгэ сумма отопление ден өнгө утары кандык сумма турбут да ол сумма перерасчеттан мутем болор. Ага. Ачагына бу кулун тутар ыйга төлөөлөргө номно кетчан келер да перерасчеттон кулат агылды болуп болгон эле. Агылды болгонун. Же чоң мен набар билген албакы кулун тутардагы квитанциятын же кетер болуктак онно же перерасчет агылдан. Онтон бу перерасчет агылды бутын кенде че бу үсүрө ыйдарга чоңна ки өтө билерди. Онтон аны кыскы ыйдар бахим бир өтө белеринен урукунан калалар. Ага, аны кыскы ыйдар бу брабыла быгытынан бу былырыңы көрдөрөнүктөн. Среднее значение это агылын бу былырыңы орто көрдөрүүнө ардык орто көрдөрүүнөн начисление атым олар эм берер. Же тоо ону квитанцияга барта көстөрди. Квитанцияга барта көстөр тэ объем тэ сумма перерасчет тэ болбута бартын потребителер документтер платежный документ көрөк тактыр.
Саргалана Михайловна мағы беге бұ берейбіт сағалыныдығар намно перерасчет тенге бұ туақ кәлбіт әті ұйыты бұғыта кәлбіт әті, оны мен жабу бен ұйытым сөп. Беге саңа жек күлігін ұлбыппыт. Онтыбыт өркемге әремеуіне соқтыру бұта, кемді олар бұтығы. Онтын жа, оң ұйынан тейбіппіт коммунальный ға ұға ұққы ез бұға тәппеттер. Ұйайы показания ұппатаққыт, ол үйін максимальныйынан ағыппы дейлер. Ол қайдағы, манна қайдағы да тұхамматақпытын перерасчет оңыттыр бұппыт дұғы дейбіттер жеті. Олар бұтық болдықтырына. Тәнік вопрос өлбақ болатшы. Бастан тұқтен бағарында. Перерасчет только электроэнергияға, онына уға болуын сені. Отопление постоянно аппаратурар өне болады. Алор ботта болақатына ол өнені хембер туғанығы. Жен хембер сылас тұрар. Хембер сылас тұрарды. Олен разу итеге деп, етекпін барымын, что перерасчет оңғылды бұд. Электроэнергия, онына уғене, счетчикет показаниятын бердіқатына перерасчет оңғылды бұд. Оңғылды сөпте. Оны жоғына текені туаққа барар. Ине бағараны дәқпін барымында потребителер бүдер бе дистанционно әлбақ сервистер дәқпіт. Қадыңы бағарын бер еққа. Личный кабинеттен приложение лақпыт. Қандық сайтқа? Личный кабинеттен телефонға именно приложение лақпыт. Оны сайтқа ме керен тұқын показаниян бер еққын. Показанияны? Бе офистер бүдер кәлбек кері дистанционно үңгілерінен туғаны қытын хен. Ата кімден ете сұғыры бұд? Личный кабинет Якутск. Энергоз... Якутск энергоз бүткен. Личный кабинет ПАОДЭК. ПАОДЭК. Да, личный кабинет ПАОДЭК. Сайты ме ПАОДЭК? www.edvek.ru. Edvek. Она кирят, она бяғаты регионгытын талағат, республика Саха Якутияден. Она улахамбай мүнік баннердер тұқықтыра. Она передать показания, оплатить, тұқ пары надлағы информация бар товар сайты. Ачаны бұ бәм личный кабинет ағамбарамын, ұяйы біле көрдірілер бен олынды берір болығынде, табы қастаға біне. Бұ, аңа жиға қолы бұра олар бұтты болы қатына, бұ бүйінгі көрір показаниядың берек тақыт үштіп, максимальныйынан біле маңын. Средне ағылы батын көрдік күні. Средне ден показаниядың бербі тақытына, айдағы начисленияға ол ининағы айдыргіздіттен бұға қолын. Ортотынан ағылы бұт сумма тұрар. Олен ұяйы бәет показанияны берене қанады. Қолыр олар бұтақты болақына ұрық күнінде. Шөйісі бәбет. Мен квартира бар, ікке радиатор бар, онына шөтчік бар әді. Оның показания берер әтім дебетсіп. Онтын бұл рыңғаттың шөтчік данная нар бір сыпыраны көрдірір бол бұта. Оны ұқа әппетім дә нечего страшного дем болды. Онына перерасчет бұл рың суық әді. Ол енігер білілер үшігей сумма перерасчет бар болы атчы. Бұ шөтчіктен сылтан перерасчет суық бол бұта болуы до, шөтчік үлелерін тұғыр қанына тұрғыр суық тақ бұты. Дәті шөйеме егеті бітті. Шөтчік бұтын қолыра қанына бәрібек келеді бітті. Кім кәлін тұрғықтай, кім бәрібек келеқтәғи. Сіпке дәйіп болықтына индивидуальные приборы учета тепла дем бар. Олар квартираға тұрар ұлаларда. Анты ете... Радиаторға дейбіт. Ете радиаторға дер бұланы, скорее всего, кенеха распределителер тұралары болы. Енік распределителінен ағылы де үрдінен бейон бірғентін үйе квартиралар ете распределелері Нучалы тақпына допуск тақ болықтырна бейді ағылылар. Анық допусктара оқ болығана, опсай жер дүнен прибор учеты көрдір бүт көрдірілінің ағылылар. Ода чоғына... Ете вопроска кіне тұқат фирма-производитель қатықсына да. Мұнна официальный представителерін болан ол кеннер через ете бапырған бағарына. Бұ бейлі көрдірір тұрар дер болағаны де? Сарғыланың Михайлына бейгі де бұ екіз теме біт туға тәлде. Қолары жебетер от баран қалар түгенігер де бейі қайдақ бола бұты, қанына туғы білен де біле біт көрі бүті.
вот барбуту генер диспетчер гарях тахет 00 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
стационарга сетевой организация центральные электрические сети деньги обращаешься к нахтам надо ну диспетчерская гаиха бар информация на вартом директоре да вот он бир причинен архсы бир причинен есть ахчаннар арарахтан сейтен эльбек боллагана да естере Қолыры үс үйтілі өбетіқ болдағына арар үйқтірін сөптен? Үс үйтім ол бұдағы үйке үйтім. Төмін әте ұрыққынан ханы бүн. Тоқтен әтеқ бұн барауын. Арықсы болын әне қаз бітті бөтір бүтілге істі ақчанғы да, бе өведімленеден ұйта бұтыр. Зрания, это вот он уведомление на холодно тут так отна, то бьяха колен, бьет то хаяха там надо, да? Либо либо телю хотен надо, либо биде хатан бартон телюр как хвох плана договор реструктуризации день бьет вот так вот, он ну мне то кракралан ну А то были ангардан, ду, эбедак касаре, ига были бачанан тюлюем диен были, это эбедательство, курду кылынанди. Ну, кулерен тюлю хоту немесе. А то, сайнан, бу, колора, вот барыта, хим бир тура брабалалар дага болуде, колора, ылым дагана, араран кебес, кас төре, час барыхта, хинген диен, онну колора брабала барду, колора, үс частын үрдук барыхта, хинген диен, колора, тухар авариян болыр түгенеге эрингин. Антон, ну, бравалар, баллар. Бравалар, баллар. Оно... А то какой день? Беги с бытовой организацией, алба просторна, лохана, бахарсы. Ике, коловра, центральные электрические сети, ден тарелите бахарар болла, ди, оно? Вот эти были, коловра, кыхын ититини были араран кабихе хохтахтыр ден, ди. Ол, онлык, уакка ме бары болу. Ну, эбетер, кыхында болын, хембер, қолыры естақ болан арақсығын сөптен. Бұл республика өттізін етеді, опер штаб бұғарытынан минус тördіндан арақсығын ұлы ұқтақтен бұғарыны бар. Оның әвестен минус тördіңға арақсығы бол батаға. Онтон атын температурный режим болығына. Естіақ болықытына арарықтырын сөп. Өтшіңіне жеті үсті бұғарып дүйін өмір бүдіне механаты қайын, қолыра от барбыт болығына 0-0-5 деңе әрен диспетчерге әтелілерді. Онтон оны мен қолыра бұт оқ біршіненен от барда, әнген қолыра бұғарылар дұ, әбетір... Атын опсай тұғыра... Қолыра ехе оқ кеге болығына? Ехе соқ кеге болығына ремонтные работы им было тоже было хтарна ол диспетчерская там бирсиахтарин хэп она сразу ремонт или это баратурар касаре час катлы болар ден чё информация на вере хтарин хэп оно бу якутс энергосбыта мебли бир келим то номер дэхти эти не колора бенедениктен бэтин сэга дэри сырда тоғыстын кейхе хэттэга дэри эриеннер колора бу қаннык бағарар бапроска то етігі білі петерін қору елықтырын сөп онына тоқты бұла хуақ үлелейлер колора эти вот барытыр 005 онтан атын колора бэті туғара етігілақ бұллағына эти экранға эти тақсан тұрар эти номерге эриеннер потребителлер дем болуға дей, бәлірі тұқыру елықтарын сөп. Жауынды бұл әйеқі акция бара тұрар дей, бұл құлығыра оты түліңі кешбек келерді. Кешбек, платежная система МИР через акция барар. МИР ден карталар жаңдар. МИР ден карталар жаңдар. Бұлырын кетігінші үрбе, ике ғылаға, Дальний Восток, Паудык, бар территория тұғыр бар әдігар әте акция бұл бұта. Әте акцияның 14 түгінші кеге туам бұта. Опсай күшбік сумата 3 миллион бұл бұта. Ну, қайдала бұта еді?
через личный кабинет киренит ссылка бар баннер, да, он киренит платежная система МИР карта лояльности деннехцев, он киренит регистрируйся гнахтахат, он бихи личный кабинет через телеберон МИР карта атна телеберон урабулахатна бир барган кашбек аяхат оттрекелер. Карта бар келер, дечо, на, качына. Вокка, баран ахсы Канада ду. Икки түгіл төлөбүтүм туғынан Сбер онлайн бар. Онна уотум көрдөрүбіте сыры айы бир курдук. Күхін келен проверкала батақтара, дебіттер. Личный кабинетка ехе соқтен көрдөрі бұланы келен бағар сарнаны тұқ дегені бұл. Личный кабинеттер самая актуальная информация тұрар. Оты бұл саңа кварплата сығырыға есті ақын ден сылдыр дебіт. Те тох сигарыны этерин кварплата дебитене. Только на атын суруй батах, онно ол естяхтен көрдөрөр дебит. Ити болун хөпөбүт өдүлде. Самая актуальная информация личный кабинет бар. Личный кабинетка есть көрдөрбө булагана улата. Улата хукте? Улата хукте. Бу кежбек тута түхер дуо дебиттер. Бестен хэтте рабочая кюнгэдла. Төлөбүк кюнгэн, дей? Төлөбүк кюнгэн. Вот чаханай жиага колбаторгу акция барду. Онна икки сыйыты вот колбаторгу предварительный запистен барду дебиттер. Пао Икутс энерго сайтыгар керен көрюханада, дей вопрогу. Тех присоединения вопрогын. Кинер сайтер нынге бартын тоғылығы қағып. Чауна олата сайт, тидвек сайтығыр бартыр келенде? Холбану, чағанай джейлері холбану вопрогын именно ПАО Икутс энерго сайтығыр керен көрі. Икутс энерго сайтығыр керен көрі қанады. Онна информация барда бар. Вот эти кешбек, то гонен эттинди, Сергей Михайлович, на эти, вот что бы сила бы хотели огня была рду, и ветер был жахтах ду. Во и какие-то иначе сюрбе усил устата была рди акция. Вот что я имен ол мир карта вонен тюлюр была хпна, а я и эми кешбек келен тюхер была ди. Вот это бы перерасчет туга им бир механавар олос жанга надалах, онна холоре бу эти жиага били маган сух олар бат түгеннерегер перерасчетка кеге кайдак туку сүбени берген сүбе кайдак бумандык агылда туруп батын ден ду кайдак ден ду. Анда бихи бихинар потребителер бүтүрө дебит ыйнаксын көрдөрүн бүтүн бере олорун ден. Эмнек вопростор конечно көрдөрүн бүтүн бербеп болохатын өзкөлөр да. Яйы көрдөрүн берен жер дөңгө дагы начисленияларга ровно вот төгүнү туттубуттарынан төгө бул счетчиктерге көрдүрүп бүтүнөн алдыр. Онтон ыңырабын потребительдери ыйайы көрдүрүү бүтүн бере алорун ден. Вот эти вот на бу ыйайы көрдүрүүнү бербе такка бу мандык ден мен колура истер эдим. Хаамай же биле максимальный биле төгө элбак биле агыллыгына агыллар тан ланнар биле суруяллар ден этеди. Очоно улунук бу батагай маган биле баарын бербеген колура бу иннигер мен төгөнү тутта хыжыбытым колура детиге ол онтон орттотунан ланнар агыллалар да. Эти электроэнергияга уну угонник агыллар. Ачоона хим бир? Ититиген суммата ыйыксын бир болор, булар ийбат. Жөсө биле катылган этияхайым билем бу перерасчет боло турар, онун бу 90-тан кулун тутар бүтехигер дериди, онун сорок жомго эмне билигин келе турар? Агылда турар. Барта агылда турар. Перерасчет бастыкы
бастыкай таппыт тех ходу. Сорок дилер алуню квитанция тер уже сорок жаннар перерасчет трансумматын платежкалар эркорюхтары. Он там же агылды не хэмчандыр, бу кулун тутурагар, эмия кулуры, квитанцияларагар, били отопление деньги. Вот тади итидиге, перерасчет деньги, эмия агандар, отан көрюхтарин сөп. Он там же, кэджик, олус үшігей сөбе эбит, мен ханавар хамай кэджик, били көрдерюйну, били сүрбеттен хүрбе бескет, қанды кэрэ чыгылаларды нәди? Сүрбеттен хүрбе бес чыгылады. Хаста не мавар, когда тирде ходим. Вот я эпикит куду контакт-центр через верихосы. Телепенемит, оператор через верихосы. Или Алена Ден автоматически принимает дыр автоответчик Тиминду. Чат-бот киллеринде. Телефоннан, цифранан киллеринге теме тирде ходим. Личный кабинет, нынче тирде ходим. Тирде ходим, сайтка. Лично. Сайт через тирде ходим, он на 40 жанр привычно в голову. Сбербанк онлайн через ими берелер показаниялары. Он эти сыгры в армии, личный кабинет энергосбыт тенгеди. Тогда джигинен, кихетон берен ящики тұрадылар. Ол ящика мияғалан ғоқытын хэп, показания атын. А то үксін он неманан жағасы деді тұттар. Ол ящиктар бұт білейін касса айвалар. Саргана Михайловна, бүгін келен бейгі ғылжытта бүккар, көпсәвіккер, епсәвіккер мақтанабын, үлігар сетігілері бағарабын. Мақтан. Күнді көрәйтшілер бейт бүгін олыңы 13 күнігер Сақар Республикетігер түрі бүт тыл онына сұруқ бүчік күнігер аналлақ үрігөйдөк тірәйінгі ыңыралылар. Кейхе 5 частын бұстапқа үләтін сағалы, онына Сақа тылын бұхарылақ олақан тылжыдын күйар сетімігер тақсыбыт берсетін сүрәқтәйіне болуға. Тірәйін сүрінші аға 6 частын сағаланыға, аты әрген бұстапқада автограф сессия 5 частын тірелілектірі. Сорын омалуан адынан опера онына балет театргар түріт тыл түлкөті түстеннінден үрігөйдөк тірәйінге күйтелілер. Ет ұлбытын қарыстығын, кең тұтты саңарығын онына үтчап бұтығыр тердеғін ден тұрын бүгінгі әйге тәхарудын түміктүйбін барыда әтенге болуға анығысқы көрсеққа дере.